Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam daripada 3M Auto Workshop. 3M Auto Workshop yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Ya, alhamdulillah penggambaran hari ini bertarikh 16 hari bulan 8 ya 2026. Ya. Itu bulan Ogos kan, bulan kemerdekaan, merdeka. Wah, itu kita kena kasih semangat sedikit, patriotisme. Jadi alhamdulillah penggambaran hari ini ada cukup menarik juga. Dan setakat ini belum ada konten ini saya buat, jadi saya buat di konten. Konten ini terbuat akibat daripada kereta, ada satu kereta datang sini macam pickup lah. Ya, 4GB1 punya enjin dia tukar. Jadi kompresor pun tak ikut ubah lagi. Jadi diagramnya pun berubah lah. Asalnya kereta ini adalah menggunakan PCB elektronik. Walaupun dia kereta tua, geng. Ada yang menggunakan PCB elektronik, ada yang menggunakan analog PCB. Baik, hari ini kita akan cerita bagaimana cara untuk kita diagram menggunakan thermostat regulator AC jenis analog ataupun jenis mechanical atau jenis manual. Yang simple tetapi insya-Allah boleh digunakan pakai untuk kereta diesel. Ya, untuk kereta diesel yang tidak menggunakan ECU. Ya, tapi kereta diesel yang menggunakan ECU agak bermasalah sedikit tapi boleh juga. Ya, boleh juga cuma kurang sesuai. Diagram ini sesuai untuk kereta diesel, diagram Econ ya, diagram Econ untuk kereta jenis mechanical fuel pump. Petrol bolehkah tidak nih Bang? Boleh, cuma ada beberapa tambahan diagram. Cuma hari ini kita belajar bagaimana kita nak diagram ya yang simple ya untuk kereta jenis mechanical fuel pump diesel. Ya. Kalau petrol tidak berapa digalakkan guna sistem ini, cuma perlu ditambah baik. Sebab petrol menggunakan udara ya, menggunakan udara sebagai daya vacuum. Sedangkan diesel vacuum dia dapat bukan daripada enjin tetapi daripada vacuum pump. Dia ada pump sendiri. Itu yang pertama kita kena paham. Yang kedua bezanya petrol ya, dia punya RPM ya, idling bergantung kepada throttle body. Kereta diesel tidak. Tiada throttle body pun kereta diesel still hidup walaupun dia common rail. Cuma agak semput lah bagi yang ada MAF. Cuma cerita sekarang perbezaan diesel dengan petrol, kenapa diagram ini kurang sesuai. Jadi diagram ini tajuknya adalah wiring diagram thermostat regulator Econ untuk kereta diesel jenis mechanical fuel pump. Itu tajuk dia lah. Jadi kalau mana-mana kereta lama kita ingin ya menggunakan diagram ini, insya Allah membantu sedikit. Bagaimana diagram ini digunakan pakai untuk kereta diesel menggunakan mechanical fuel pump. Yang kedua, kenapa kereta ini diagram ini tidak sesuai untuk petrol lagi? Ialah petrol dia menggunakan fan motor, diesel dia menggunakan fan silikon. So dia harap belting berpusing. Kalau petrol dia harap itu sensor ECT ataupun PCB dapat signal. So banyak komponen lagi complicated. Jadi diagram yang kita buat ini simple, insya Allah memberi sedikit info untuk diagram thermostat regulator AC ya kereta diesel fuel pump mechanical. So di hadapan kita ini ada diagram. So kereta yang ini kita buat diagram yang ini sebenarnya yang kereta hijau nih. Kereta biru sorry. Kereta nih. Dia buat kompresor dia memang crowded, jadi kita bikin balik diagramnya yang lebih simple dan lebih mudah dan lebih berkesan. Ya, ini kereta nih. So kita tengok kereta ini sebenarnya datang dia piping pun lari. Coba kameramen sini hold dulu, jangan nampak. Oke, hold dulu. Sini. Oke, kereta ini flash kasih hidup sebab gelap. Oke, jadi sekarang ini kalau kita nampak ini kereta, dia crowded gen, dia punya kompresor, dia punya piping kita sudah potong. Coba kameramen dekat sini sedikit. Ini kita sudah potong, kameramen dekat kasih nampak. Sebab ini kompresor dia menggunakan 4GB1, menggunakan jenis guna pin sahaja. Jadi satu nut dia guna pin, dia bukan jenis kompresor jenis rod. Saya hold dulu, saya cari kompresor asal dia. Oke, baik, kita tengok sini. Ini kompresor asal dia. Ini kompresor asal jenis pakai screw nut. Ini jenis pakai pin. Coba kameramen, ini kompresor. Engine dia perlu tukar 4GB1, dah silap saya. Ini kompresor baru. So piping tidak sama. Jadi piping ini kameramen nampak? Piping ini kita potong, kita ambil extension di sana, kita sambung. Kita potong sini. Sebab yang datang kompresor ini siap kontot. Ini dia punya kompresor ini, dia punya piping ini. Piping satu hal. Kita mau pikir wiring lagi satu hal. Tengok wiring dia ini macam mana sudah ini. Tengok wiring dia crowded begini, geng. Orang gila tambah gila. Tapi kita coba diagram sesimpel yang boleh. So kita buat diagram ini supaya nampak, supaya kita tahu. Ya, supaya kita tahu bagaimana kita nak buat diagram thermostat regulator analog ya, jenis fuel pump mechanical. Jadi ini engine-nya engine 4GB1. Coba kameramen dekat sini sedikit. Ini engine 4GB1. Coba perhatikan di sini. Coba kameramen nampak nih? 4 nampak nih? 4. Coba kameramen cari pandai side, cari side. 4GB1 ya. Ini 4GB1. Ini tengok saya punya nih. Nampak? Okey, tidak nampak kah? Sekejap. Nampak? Ini nampak, tengok saya punya ni.
Apa? Mana nampak gini kah? Sebelah sini kameramen. Nah, sebelah sini. Nah, ini engine 4GB1. Apa nih? Apa nih 4GB1 ya? Nih tengok anak panah saya. Jangan melintang, dia mesti menegak. Menegak ya. Menegak. Gitu. Nih nampak nih 4JB1. 4JB1 tuh. 4JB1 apa nih? Siapa tak nampak bilang Piramlin dah ada jodohnya nih. 4JB1 nih. Di sini pun dia ada tulis sudah. 4JB1. Ini dia baru tukar engine jadi kompresor pun berubah. Bila kompresor berubah, wiring agak berubah juga, piping pun berubah. Itu sebabnya kenapa kita piping nih. Ini nampak nih. Sebenarnya kita malas terima job-job yang begini yang kereta lama sebab dia banyak buang masa di sini, geng. Tengok kita sambung ini satu piping sudah settle, wiring lagi kita mau settle. Tengok wiring asalnya, geng. Terpaksa kita modify pakai thermostat regulator AC mechanical. Sebab lambat dia punya kerjaan nih, geng. Lambat kita mau nih. Ya, sekarang kita sudah pump dia, kameramen. Saya tengok ini kita sudah sambung. Nih. Kita sambung sini, kita ini piping asal. So thermostat regulator kita akan letak di sini, nampak wiring asal dia, kameramen dari sebelah sana. Ya. Hold dulu. Oke, ini thermostat regulator jenis ekor cicak punya. Ini dua wiringnya, tengok crowded di bawah. Di bawah ini kuning, sampai di hujung jadi putih. Kita jadi pening. Jadi saya buat diagram ini sebagai rujukan, tolonglah jangan wiring begini, geng. Ya, ini wiring ini dia punya thermostat regulator. PCB asalnya langsung tidak boleh pakai lah. Kita mau pakai lain lagi sih isunya nih. Sebab dia jenis elektronik AC punya. So kita pakai thermostat regulator mechanical punya, ekor cicak. Tapi wiringnya kena ngam juga. Walaupun dia simple, tapi kalau tidak ngam dia akan menyusahkan kita jika ada masalah. So kita akan ke diagram hadapan. Oke, hold dulu. Oke, kita tengok wiring diagram thermostat AC untuk kereta diesel ya, untuk di diesel. Petrol boleh tapi ada tambahan lah, banyak tambahan. Fan motor kena auto, kena ikut bila on aircon, fan motor jalan. RPM kena naik sikit, kena sambung dengan bagian throttle body, kena buat FICD lagi. So banyak. So itu deh, kita buat benda lain. Sebab kereta yang datang ini kereta diesel. So kita cerita pasal diesel saja. Alright. Untuk kereta jenis begitu, ataupun kereta lama, lori kah, apakah sama sih diagramnya? Pokoknya diesel mechanical fuel pump. Ada senang sikit. Kalau common rail bang, boleh juga. Cuma ada beberapa tambahan sedikit. Cuma kita cerita apa yang sampai customer ini, inilah kita cerita. Baik, pertama sekali kita tengok. Ini daripada bateri. Ya, positif ini kunci. Oke, dia pergi thermostat regulator AC yang ini. Nampak nih, thermostat regulator AC. Ini ekor cicak ini pergi cooling coil. Ini disebut thermostat regulator AC. Nih, positif masuk, positif keluar. Jadi di sini dia begini. Ini ekor cicak dia, nampak? Oke. Positif masuk, positif. Jadi bila dia sejuk, dia ikut nih. Gas akan lalu dari sini. Dia akan gas masuk. Di dalam ini dia ada thermostat regulator. Dia ikut sejuk. Kalau sejuk, dia akan cepat cut off lah. Kecuali kita adjust ini paling longgar, dia senang cut off lah. Masih sedikit ais masuk, apapun uap masuk sini, dia akan cepat rilis. Dia macam thermostat engine. Kalau engine dia panas. Kalau ini sejuk punya cerita. Suhu sejuk. Kalau engine suhu panas. Bila panas dia terbuka. Bila sejuk dia tutup. Ini pula dia bermain dengan suhu sejuk. Ya, makin sejuk, makin cepat dia cut off. Ikut adjust di sinilah. Kalau kita adjust lagi sejuk, lagi lambat dia cut off. Dalam dia main pakai spring, sensitif dengan suhu sejuk. Ini disebut thermostat regulator. Dia tertulis sini thermostat regulator AC. Regulator. Kenapa disebut regulator? Sebab kita boleh adjust dia punya sejuk menggunakan analog regulator. Thermostat regulator AC. Jenis analog ataupun jenis mechanical. Alright, diesel. Alright. Baik, setelah itu kalau kita tengok dia yang ekor cicak ni cooling coil lah. Yang ini. Ni. Thermostat dua wire ni pergi sini, lepas tu dia pergi mana? Pergi kaki 85 positif daripada kunci. Daripada kunci 85 positif, tapi dia ikut switch di sini. Bila cut off, so positif pun dia akan cut off. Okey, 86 negatif, grounding direct. Lap 30 itu ada fuse direct dari bateri 30, dan 87 itu ke kompresor. So dia simple saja. So untuk diagram lebih mudah paham, seperti ini di bawah. Okey, kameramen tengok sini. Ini kunci. Tengok ini adalah positif negatif ini. Okey. Alright, ini negatif, ini positif, dia pergi kunci, ini kunci. Senang. Ini kunci, kita on kunci. So dia pergi sini. Wire ni dia pergi sini positif. Ni terbalik pun tak kisah. Mana pun sini masuk input positif, output positif tak kisah.
Masuk sini positif kunci, dia akan keluar. Positif di sini, dia pergi mana? Dia pergi relay. Nih, tengok relay ni, kameramen dekat sikit. Kameramen kita tengok, kita buka. Tengok fokus perkataan nih. Coba tengok perkataan 85 positif, betul? 85 positif daripada kunci. Betul 86 negatif direct grounding, betul? Okey, 30 sini mana? Ini 87, ini pergi kompresor. 87 pergi kompresor, 30 pergi direct battery memori. Coba kameramen sini tengok. Okey, ini relay. Tengok betul-betul Okey, kita tengok. Sekarang ni 85 positif dari mana? Nampak? Ni ginilah. 85 positif dari kunci. 85, nampak? Siapa tak nampak apa ni? 85 ni. 85 positif daripada kunci, nampak? Bukan daripada kunci, daripada termostat regulator. Ekor cicak. Termostat ni, ini kan dari kunci, masuk termostat. Okey, lepas tu dia sejuk, dia sambung. Bila dia sambung, dia sambung gini. Okey, dia sambung. Bila dia sejuk, sini ada ais, dia akan sentuh ni spring, dia touching gini. Ikut ais di sinilah. Ikut dia punya bulatan sini. Yang kita pusing-pusing tadi tu. Kita adjust berapa ni, jadi sini ada spring, ikut uap sejuk. Makin kita mau sejuk, spring akan makin ketat untuk ditolak. Jadi lambat lagi cut off. So, bila dia sambung, okey, sampai yang kita mau, okey, dia pergi 85. Nampak? 85 positif. Betul. Ini 85. 86 negatif, ini. Grounding. 87 mana? 87. Ini 30, ini 30, ini 30. Dan 87 yang ini. Ni tengok kameramen nampak ni 87. 87. Okey, nampak kameramen, nampak ke 87? Nih, jangan kasih miring-miring. Nampak 87? Sekejap tutup dulu, nanti tak boleh tambahkan ni ink. Okey, saya tunjuk pakai inilah, senang. Okey, 87 nampak? 87 nampak? 87. Siapa tak nampak? Mana sudah tu? Ni 87, sorry. Ni 87 nampak Ni 87. Ini pergi kompresor. Ni nampak 87 ke kompresor. So, kompresor negatif memang direct grounding lah. So, simple sahaja. Tapi kalau kereta petrol tak boleh. Sebab petrol bila kita on aircon, beban bertambah, RPM akan jadi drop. Ini drop juga, tapi oleh kerana sisi tingginya 2000 cc ke atas, dia tiada isu. Kalau tambah beban setakat kompresor 1 biji pun, dia tidak mengganggu dia punya RPM. Sedikit saja dia turun. Sebab itulah RPM dia tidak perlu kita letak FICD. Kalau tiada guna letak FICD. Sebab petrol dengan diesel jauh. Untuk petrol perlu ada FICD. Tapi untuk diesel, dia tidak main dengan sistem throttle body. Dia bermain dengan fuel pump. Fuel pump dia ada SCB untuk command rail. Untuk kereta ni dia main dengan mechanical jarum dalam fuel pump dia. Jadi benda ini tidak perlu kita sambung pergi fuel pump. Kenapa? Sebab kereta ini diesel ni tinggi. Dia punya sisi. Untuk sisi rendah memang tak boleh. Tapi diesel mana ada sisi rendah? Sekarang saya baru command rail 1.9 Blue Power kan. Itu pun torque tinggi walaupun sisi rendah. Tidak payah main dekat dia punya fuel pump pun tiada masalah. RPM tidak akan drop banyak. Sikit saja. So tiada isu untuk RPM jadi drop macam petrol. Tidak ada FICD. Kau on aircon. Drop RPM pergi 500 ke bawah. Mati enjin terus. Itu tidak boleh kalau petrol. Diesel boleh untuk sistem ini. So kalau kita tengok di sini insyaAllah kita tengah buat. Jadi apa-apa benda pun sudah kameramen kita akan kasih cantik di sini. Coba hold dulu sekejap. Okey, jadi kita kalau mau senang kita letak di sini. Kameramen fokus kasih flash dulu. Kita letak ni kita letak begini senang. Nampak? Ini positif kaki 30 di sini kita sambung. Betul? Okey, ini 87 pergi kompresor warna biru. Tak kisahlah warna, yang penting ikut kod kaki. 85, 86 negatif grounding. Ini 85 daripada termostat regulator tadi sini. Sini. Okey, jelas Tengok diagram insya-Allah paham. Okey, jadi dia masuk sini. Contoh, ini calling jenis sensor ini contoh saja. Okey, dia masuk sini, kameramen fokus ni. Nampak bontot-bontotnya ini? Kita cocok di sini. Uap sejuk tu dia akan masuk sini. Sebab itu kenapa perlu dibalut. Dan di sini akan masuk tu gas, dia akan tolak tu spring di dalam. Pop. Di situlah akan berlaku cut off. Dan ini kita akan pusing lah. Ikut macam mana. Di dalam ni dia ada cut off, dia ada on off dan juga temperature dia, suhu dia. Okey, tengok kameramen Jadi apa yang kita buat di sini? Coba si kameramen sini. Apa yang kita buat? Kita akan masukkan di cooling coil tadi. Cooling coil di sini. Kameramen, coba sini sebelah sana kameramen. Okey, kalau kita tengok crowded ni, ini pun kita pun pening, belum lagi buat pening sudah. So ini nanti kita akan masukkan di sini. Ini lubang ni, kita akan gosok kasih rata. Jadi owner dia boleh pusing-pusing di sini berapa sejuk dia mau. Okey? Yang hari itu dia gantung siap begini. Dia gantung. Jadi kena merayap tangan. Sekarang ini kita coba memudahkan kerja owner. Kita gantung di sini.
kita letak skru tadi di sini. Kita letak skru, kita supaya dia boleh pusing lah. Jadi termostat regulator tiada isu lah. Kita boleh pusing-pusing, kita boleh main. Asalnya termostat regulator jenis ini. Nih, ini jenis elektronik punya nih. Tapi tidak apa kita tukar mechanical, janji dia punya wiring tu ngam. Alright. Jadi yang ekornya ini akan masuk ke housing cooling coil bawah nih, cameraman. Ini di dalam ini kita akan bocor kasih masuk. Hari itu dia masukkan ini di blow, dia kasih masuk memang uap keluar juga, tapi dia letak di blow. Paling cantik kita kena letak berhampiran dengan cooling coil, berdekatan dengan drain ini ekor dia, supaya gas itu cantik dia bergerak. Dan satu lagi, jangan dia tertouching di body lah. Jangan tertouching di body, takut dia mengganggu suhu ini. Kita akan balut lagi lah, kasih double nih. So dari segi wiring termostat, dari segi wiring nih kita akan letak beginilah. Kita akan letak di sini. Kita akan letak dan dia ada fuse di sini. Ini kita akan letak nih. Ini kita letak sini. Ya. Positif nih, yang ini positif. Ini pergi bateri, dia ada safety. Kita akan letak fuse di pergi sini. Positif. Oke. Ini positif 30. Ini 87 ke kompresor warna biru. Betul. 86 negatif direct grounding di sini. Kameramen tengok saya betul-betul. Ini direct grounding. Dan yang biru nih adalah daripada termostat regulator di dalam tadi nih. Ini yang kita standby tarik nih. Dia akan bersambung di sini. Nampak? Ini gini, yang ini pergi grounding pun boleh, sini pun boleh, tiada masalah, tapi paling cantik di body lah. Kita ambil di skru sini nanti. Ambil skru sini. Ini ambil skru, ini negatif lah. Negatif. Yang penting ikut kod sana, tak kisah warna wire, tak kisah. Pasal line-line soket, line-line dia punya ni. Lepas tu 87, ini 30, ini pergi kompresor warna biru. Ini pergi kompresor warna biru ni. Ini 30. Ini biru pergi kompresor. So kita akan tarik kompresor wire biru sini. Dia akan jadi beginilah. Biru sini. So yang ini di sini merah, ada fuse. Jadi kalau dia short pun tiada isu. So 85 direct grounding sini. So yang ini bersambung dengan ini. Warna hijau ini bersambung dengan dari dalam tadi itu. So yang satu kita begitu. So yang satu lagi kita akan sambung dia dua sini kan. Termostat regulator kejap. Kameramen sini sekejap. Yang ini dulu. Oke. Jadi sekarang ini, yang ini tadi daripada wire luar kan. Ini wire luar, kita akan kasih kemas lah. Kita akan kasih cantik-cantik nanti. Ini dami-dami saja. So yang wire tadi ini kita akan sambung sini. Dia tak kisah terbalik pun tak kisah. Sini boleh satu lagi daripada kunci. Kita akan cari mana poin yang ikut kunci, kita akan masuk sini. So ikut kunci kita akan tape di mana. Jadi daripada kita letak fuse, sebab biasanya original memang ada fuse ikut kunci lah. So kita tape mana yang ada kunci, kita akan sambung di sini. So yang wire yang ini yang pergi luar tadi. Yang ini akan pergi luar di sini. Di sini ya. Sebab kita malam sudah buat penggambaran, sebab takut besok tidak sempat. Yang ini. Nampak? Dia akan sambung tadi biru ini panjang akan ke sini. Oke, jelas saya ulang Ini kaki 30. Nih ada fuse nih. Kalau ada short dia putus. Oke, yang ini lagi hitam, dia akan pergi grounding. Body kah, sini kah, battery direct kah, tidak kisahlah. Pokoknya grounding adalah body. Lepas itu, ini daripada termostat regulator tadi, AC yang hijau nih. Lepas itu yang biru nih adalah, kita tengok sini, daripada, sekejap, ini daripada, ini pergi kompresor biru nih. Ini pergi kompresor. Nih nampak, sekali lagi saya ulang supaya jelas. Kamu boleh tengok video ini balik-balik lah. Yang ini pergi sini. Jelas lah, ini grounding. Ini direct nih, satu daripada nih. So itu sajalah, 4 wire sajalah. Hitam direct, memori 3x30, hitam pergi grounding, mana-mana pun boleh. Yang hijau nih jangan tengok warna ya, dengan ini lain-lain soket lain lah, tak kisah. Yang penting hafal itu kod, insyaallah warna apa pun boleh jadi. Yang penting paham saja. Sekarang video yang saya pakai soket warna inilah, hitam direct grounding. Jangan tengok hitam, kadang-kadang kita akan jumpa soket ini terbalik-terbalik orang pasang. Ini pun saya sudah buka nih. Saya sudah buka nih, kasih terbalik. Sebab saya mau hitam tu 86, betul? Tengok. 86 hitam mana ni? Betul. 86 hitam tu negatif. 86, betul? Tu. 86 negatif apa tu? 86 negatif tu. 86, betul lah? Ini negatif. 30 merah, betul? 30 merah. Tu. Tengok kasih masuk ni, tengok. Masuk tengok masuk. Tu. Sebab ini jangan tengok geng. Ada kau beli nanti terbalik-terbalik ini. Merah jadi hitam, hitam jadi tidak penting. Yang penting kod di sini. Hafal ni kod, insyaAllah warna apa pun boleh jadi. 30 memori, 86 negatif direct grounding. Inilah, ni direct grounding ni. 85 positif daripada grounding, daripada kunci ataupun daripada termostat regulator. Macam ini, termostat regulator. Saya letak hijau.
Di sini hijau. Tapi ini bukan penentu geng. Nomor ini yang penentu. Nomor di sini, bukan di color nih. Color ini boleh ditukar-tukar. Ini pun kami sudah tukar nih, kasih ikut balik yang betul. Ya, paham ya? Jadi itu saya perkongsian hari ini, mudah-mudahan memberi manfaat untuk kereta diesel mechanical fuel pump. Petrol tidak sesuai, dia kena banyak mau sambung. Dia sambung untuk contohnya Wira MMC boleh lagi, tapi banyak benda kena sambung. Sebab dia menggunakan electric pump, fan motor. Yang ini menggunakan tali sawat. Coba kameramen tengok. Dia menggunakan tali sawat nih, tali sawat nih kameramen. Tali sawat untuk fan silikon, fan clutch. Saya buka dulu, nampak? Ya. Sebenarnya saya malas bikin kereta lama, geng, lambat duitnya. Ya, bikin penat juga lah, tapi apa boleh buat, tiba-tiba dia datang ini orang. Tidak ada pun dia telepon saya. Sini, ya kameramen tengok. Nih. Ini dia pakai fan, so dia tidak ada kacau lah. Kalau yang petrol dia pakai fan. Jadi kita mau on aircon, kipas jalan. Yang ini dia jalan 24 jam. Dia kameramen tengok sini. Tengok nih fan nih. Dia ikut belting. So dia tidak isu. Satu, kedua, diesel dia tidak main di throttle body. Throttle body tiada pun dia tetap still ikan hidup kereta nih. So dia main di fuel pump, bukan di throttle body untuk idling minyak. So dia berbeza, geng. Cuma dari segi asas tonggak dia, kaki relay semua sama. Tak kira ada petrol apa sama saya kakinya. Nombor-nombor ini sama semua. Hapa relay insya Allah semua wiring boleh buat, lampu kah, horn kah, sama aja. Sama aja, paham relay, paham semua. Insya Allah lah untuk basic lampu, horn, dia sama. Sama dia punya code. Oke, jadi itu saja sekadar perkongsian. Mudah-mudahan video ini sedikit memberi info ataupun memberi sedikit maklumat supaya kita belajar sama-sama. Bukan pandai, tapi kita sharing saja. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you. Bye-bye.